ذكره له ابن عدي من الأحاديث الغرائب 10 ليس منها هذا الحديث، والغريب قد يكون من أقسام الصحيح فيطلق على حديث الآحاد، وإنما ثقل على ابن رجب والذهبي معناه ومذهبهما في الصفات ومقامات أهل التصوف. ومنا زلاتهم معروف فتواهما على أن الحافظ السيوطي نقل في فتاويه عن موقظة للذهبي قوله من أخرج عن الموقظة للذهبي قوله من أخرج له شيخان أو أحدهما أو على قسمين، أحدهما ما احتج به في الأصول، وثانيهما ما خرج له متابعة وشهادة واعتبارا. فمن احتج به أو أحدهما ولم يوثق به ولا غمز فيه فهو ثقة حديثه قوي. ومن احتاج به أو أحدهما وتكلم فيه فتارة يكون الكلام في تليينه وحفظه له اعتبار، فهذا حديثه لا ينحط عن مرتبة الحسن الذي قد نسميها من أدنى درجات الصحيح. فما في الكتابين بحمد الله رجل احتج به البخاري أو مسلم في الأصول ورواياته ضعيفة بل حسنة أو صحيحة، ومن خرج له البخاري أو مسلم في الشواهد والمتابعات ففيهم من في حفظه شيء وفي توثيقه تردد، فكل من خرج له في صحيح فقد قفز القنطرة فلا معدل له إلا ببرهان بين. نعم الصحيح مراتب والثقات طبقات. انتهى كلام الذهبي، ولعله يشير بآخر كلامه إلى مراتب الصحيح 10 التي ذكرها الحاكم في المدخل. قال الحافظ ابن حجر في الفتح وفي حديث حذيفة من الزيادة ويكون من أوليائي وأصفيائي ويكون جار من النبيين والصديقين والشهداء في الجنة. وأخرج الحاكم في المستدرك بسنده إلى زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر خرج إلى المسجد يوما فوجد معاذ بن جبل عند قبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يبكي، فقال ما يبكيك يا معاذ؟ قال يبكيني حديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول اليسير من الرياء شرك، ومن عاد أولياء الله فقد بارز الله بالمحاربة إن الله يحب الأبرار الأتقياء الأخفياء الذين إن غابوا لم يفتقدوا وإن حضروا لم يعرفوا قلوبهم مصابيح الهدى إن غابوا لم يفتقدوا وإن حضروا لم يعرفوا قلوبهم مصابيح الهدى يخرجون من كل غبراء مظلمة. هذا حديث صحيح ولم يخرج في صحيحين، وقد احتج جميعا بزيد بن أسلم عن أبيه عن الصحابة، واتفقا جميعا على الاحتجاج بحديث الليث بن سعيد عن عياش بن عباس بحديث الليث بن سعد عن عياش بن عباس الكتباني، وهذا إسناد صحيح ولا يحفظ له إلا. قلت وافقه الحافظ الذهبي في تلخيص المستدرك فقال صحيح ولا علة له. وأخرج الحاكم في المستدرك عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن لله عبادا ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم الشهداء والنبيون يوم القيامة لقربهم من الله ومجلسهم منه. فجث أعربي على ركبته فقال يا رسول الله صفهم لنا وحلهم لنا. قال هم قوم من أفناء الناس من نزاع القبائل تصادقوا في الله وتحابوا فيه يضع الله عز وجل لهم يوم القيامة منابر من نور يخاف الناس ولا يخافون هم أولياء الله عز وجل الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجه. قلت قال الحافظ الذهبي في تلخيصه صحيح، وعلم أن هذا الحديث جليل صحيح روي عن جماعة من الصحابة وله شواهد صحيحة في حديث المتحابين في الله، بل هما حديث واحد اختصره بعض رواته. فقد روي من حديث أبي مالك الأشعري أنه جمع قومه. قلت فذكر الحديث إلى أن قال ثم إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما قضى صلاته أقبل علينا بوجهه فقال يا أيها الناس اسمعوا واعلموا أن لله عز وجل عبادا ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم النبيون والشهداء على منازلهم وقربهم من الله. فجث رجل من الأعراب من قاصية الناس وألوى بيده إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله ناس من المؤمنين ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم الأنبياء والشهداء على مجالسهم وقربهم أن اتهم لنا حلهم لنا يعني صفهم شكلهم لنا. فسر وجه النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسؤال الأعرابي فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هم ناس من أفناء الناس ونوازع القبائل لم تصل بينهم أرحام منقاربة تحابوا في الله وتصافوا يضع الله لهم يوم القيامة منابر من نور فيجلسهم عليها فيجعل وجوههم نورا وثيابهم نورا يفزع الناس يوم القيامة ولا يفزعون وهم أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال الحافظ الهيثمي رواه كله أحمد والطبراني بنحوه وزاد على منابر من لؤلؤ قدام الرحمن ورجاله وثقوا. ثم رواه عن أبي مالك أيضا أخرجه أبو يعلى ورجاله رجال صحيح غير شهر بن حوشب وقد وثقه غير واحد. قلت ترجمه في القول الفصل بما يزيل كل شبهة في ثقته. وقد أخرج هذا الحديث أبو داود وهناد وابن جرير وابن أبي حاتم وابن مردويه وأبو نعيم في الحلية والبيهقي في شعب الإيمان عن عمر بن الخطاب فذكره بنحو ما تقدم وقال فيه ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأخرجه ابن أبي دنيا وابن جرير وابن المنذر وأبو الشيخ وابن مردويه والبيهقي عن أبي هريرة بمثله. وأما روايته باختصار معنى الآية فقد أخرجه ابن أبي شيبة وعبد الله بن أحمد في الزوائد المسند عن أبي مسلم قال لقيت معاذا فذكر الحديث. وأخرجه ابن أبي شيبة عن العلاء بن زياد رضي الله عنه. وأخرجه الحاكم في مستدركه عن أبي إدريس الخولاني عن معاذ وعبادة بن صامت رضي الله عنه وقال وهذا إسناد صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه ووافقه الحافظ الذهبي على ذلك وذكره بإسناد صحيحين من طريقين آخرين وذكر له شاهدان. والآية في محبة العبد لله ومحبة الله للعبد ولبعض العاملين من عبيده ببعض الأعمال الصالحة كالمتقين والتوابين والمتطهرين والمحسنين والمقصدين كثيرة. وعدم محبته للعاملين بالأعمال السيئة كقوله تعالى والله لا يحب الظالمين والله لا يحب الفاسقين كثيرة أيضا. وكذلك وردت في ذلك أحاديث كثيرة صحاح وحسان فيطلبها من أرادها والله ولي التوفيق. بعده بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. السبب في ذكر هذه الروايات
وإنما أطلنا بذكر الروايات وتصحيح الأسانيد لظهور أناس في هذا الزمان يطعنون يطعنون في الأحاديث الصحيحة، جراءة منهم واكحة مع جهل ظاهر ودعوى عريضة لمرض في قلوبهم وبدع اعتقادية طرأت عليهم والعياذ بالله تعالى. وقد رأينا بعض من تصدى لتفسير القرآن في عصرنا يحاول قصر معنى الآيات على العموم ونفى الخصوص، فأطلنا فيما ذكرناه لنبيين لنبين أن الآية وإن صح حملها على عموم المؤمنين المتقين، فإن فيها تخصيصا لأهل الخصوص، فإن الإيمان درجات ينتهي إلى اليقين الذي لو كشف الغطاء ما ازداد، كما روى عن أمير المؤمنين علي كرم الله وجهه أنه قال: لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. وكذلك التقوى. ولا شك أن التآخي والتحابي في الله بين أولياء الله وأهل الحق من الصوفية أظهر منه في غيرهم، وهم الذين تجدون في علومهم آداب الصحبة والإخوة وما يعتمدونه من المحبة فيما بينهم وفيما بين المريدين وأشياخهم. وقد روى في تفسير ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أنهم الذين إذا رؤوا ذكر الله، رواية عديدة مرفوعة وموقوفة عن ابن عباس وسعيد بن جبير وأسماء بنت زيد لا نطيل بها. وأخرج مسلم في صحيحه عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: أغبط أوليائي رجل مؤمن خفيف الحال ذو حظ من صلاة أحسن عبادة ربه وأطاعه في السر وكان غامصا أحسن عبادة ربه وأطاعه في السر وكان غامصا في الناس لا يشار إليه بالأصابع ثم صبر على ذلك. قال: ثم نقر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيده فقال: عجلت منيته عجلت منيته وقل ثراؤه وقلت بواكيه. عجلت منيته قلت تراثه قلت بواكيه. أجلت منيته وقلت تراثه وقلت بواكيه. وأما حديث ربعشة أكبر ذي تمرين لا يؤبه له لو أقسم على الله لا أبره، فهو حديث مشهور أخرجه مسلم عن أبي هريرة والحاكم والترمذي، وأخرجه عن أنس الترمذي والحاكم أبو نعيم، وأخرجه عن ابن مسعود بن أبي الدنيا والبزار والديلمي. وقوله لو أقسم على الله لأبره رواه في حديث عند شيخين عن حارثة بن وهب وعند أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان والطبراني عن حارثة والمستور رد بن شداد، ورواه الطبراني والضياء في المختارة عن زيد بن ثابت، ورواه الطبراني من حديث معاذ وأحمد من حديث حذيفة، والطبراني من حديث أبي الدرداء، ورواه الطبراني في الأوسط عن ثوبان بسند صحيح، ورواه الحارث ابن أبي سامة عن ابن عباس. ما شاء الله. نعم، هذا الحبيب علي بن ظاهر أطنب في zikr riwayat, banyak menyebutkan riwayat-riwayat yang berkenaan tentang hadis fadail para aulia wa salihin. Di antara yang disebutkan oleh beliau hadis yang ada di dalam Sahih Bukhari wa Muslim fi ghairihima, kemudian juga diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim fil Mustadrak dan diriwayatkan oleh banyak para ulama wal muhaddisin katsir.
يقول هنا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول al-yasir min riya syirk. Sedikit riya itu adalah syirik kecil. Riya ketika dia tidak merasa cukup dengan pandangan Allah sehingga dia ketika beramal ingin amalan yang dia lakukan dilihat oleh makhluk. Ada riya. Riya yang sedikit daripada sifat riya itu adalah syirik. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa man 'ada awliya Allah faqad barazallah bil muharabah. Barang siapa yang memusuhi wali-walinya Allah berarti dia menantang Allah dengan peperangan, ngajakin perang kepada Allah. Innallaha yuhibbul abrar al-adqiya al-akhfiya. Allah Ta'ala mencintai orang-orang baik, salihin yang bertakwa kepada Allah Ta'ala yang menyembunyikan diri mereka. Enggak mau dikenal orang. Yang kerjaannya inghabu lam yuftagadu. Kalau mereka tidak hadir di tengah masyarakat, orang enggak nyariin, enggak dicari. In hadaru lam yu'rafu. Kalau hadir enggak dikenal, enggak diketahui, kagak menonjol. Adanya dia atau enggak ada, hadirnya enggak hadir, ya seolah-olah bukan hal yang penting. Minas salihin minal awliya. In ghabu lam yuftagadu wa in hadaru lam yu'rafu. Kalaupun mereka hadir, enggak menonjol, duduknya di belakang, nyempil. Apa dibilang tuh? Al-atraf manazilul ashraf, pinggiran dan pojokan itu adalah tempatnya, orbitnya orang-orang mulia. Mereka mangkalnya di situ, di pinggiran, di pojokan, tapi bukan ngobrol, duduk menyimak. La yuhibbuz zuhur, sebab az-zuhur qasmuz zuhur. Allah mencintai hamba-hambanya al-abrar, al-adqiya, al-akhfiya. Orang-orang yang baik, yang bertakwa kepada Allah, yang berbakti mengabdi kepada Allah, yang menyembunyikan diri mereka. Yang ketika mereka enggak ada, ya enggak dicari. Orang enggak merasa kehilangan. Apabila mereka hadir, enggak dikenal. Tapi qulubuhum masabihul huda. Hati mereka itu bagaikan lentera cahaya pembawa hidayat, terang, dipenuhi dengan hidayat, nur. Yakhrujun min kulli ghabra muzlimah. Mereka adalah orang-orang yang selamat dari segala kegelapan. Ketika orang bingung, gelap gulita, enggak tahu jalan keluar, dia orang sih udah punya penerang sendiri, tahu bagaimana bersikap, tahu bagaimana berbuat. Ajib. Dalam hadis yang lain, inna lillahi ibad. Inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala syuhada yaghbituhum asyuhada wan nabiyyun yaumil qiyamah. Allah punya hamba, memiliki para hamba. Mereka bukan nabi-nabi, bukan orang yang mati syahid, tapi para nabi-nabi dan para syuhada itu mengidam-ngidamkan kedudukan mereka hari kiamat. Saking dekatnya mereka kepada Allah dan dicintai oleh Allah. Maka satu Arabi datang bersimpuh di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, an'ithum lana, sifhum lana." Sifatkan kepada kami. Siapa itu orang-orang? Saya pengen tahu kayak gimana. Saya pengen kenal. Maka Nabi Muhammad tersenyum gembira. Maknanya orang kalau mau kenal, mau tahu sifatnya para aulia, mau ngapain? Mau mengkafirkan mereka? Kagak. Mau mengikuti mereka, mau meneladani mereka, mau dekat dengan mereka, mau cinta kepada mereka.
i'rifil haqq lahalil haqqi wasluk ma'ahum, ingin menempuh jalan mereka. An'idhum lana, sifhum lana. Wa hallihim lana, jelaskan sifat mereka kepada kita. Qalhum qaumun min afnan nas min niza'il qabail tasadaqu fillah. Mereka itu adalah orang-orang dari suku yang berbeda-beda, dari suku bangsa yang berbeda-beda, enggak saling kenal, enggak saling tahu. Tetapi walaupun mereka beda suku, beda latar belakang, beda kultur, beda bangsa, tasadaqu fillah, yakni tasadaqu. Sadiq, musadaqah. Mereka saling bersahabat di jalan Allah, saling cinta karena Allah. Besok hari kiamat tuh orang yang saling cinta karena Allah ditempatkan tempat di hari kiamat tuh mimbar-mimbar terbuat dari cahaya. Mereka berada di mimbar tersebut. Orang pada ketakutan, mereka enggak ketakutan. Orang pada takut akan teror hari kiamat, mereka enggak ketakutan. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kayak kita sekarang lihat gambar aulia wa salihin, wala kita kenal, wala kita pernah duduk sama mereka, enggak pernah jumpa dengan mereka. Baik daripada foto-foto yang ada di gambar para aulia wa salihin bertebaran di rumah-rumah kaum muslimin, wala kita tahu, enggak pernah duduk sama mereka, enggak pernah dengar suara mereka, tapi kita cinta kepada mereka, punya kecintaan terhadap orang-orang mulia tersebut. Kita tahu manaqibnya mereka. Lidzalik katanya Junaid, at-tasdiq bi ulumina wilayah sughra. Kamu percaya dengan ilmunya kita, itu adalah kewalian kecil. Percaya aja tuh ada kewalian. Belum, baru percaya doang. Tasdiq bi ulumina wilayah sughra. Bakat man qad ra'ahum aw ra'a man ra'ahum aw ta'allaq bihim. Melihat, saya enggak ngelihat mereka, tapi ngelihat orang yang pernah ngelihat mereka. Kadzalik. Atau enggak pernah ngelihat tapi ta'allaq bihim, punya ta'alluq, punya hubungan batin. Daim, selalu berta'alluq bihim. Oke, kita enggak tahu Al-Habib Ali bin Tahir, lakin lana ta'alluq bih. Kita enggak kenal Al-Habib Ahmad bin Hasan, lakin nahnu ta'allaq bih. Kita punya hubungan batin kepada beliau, kita cinta kepada beliau. Bentuk ta'alluq, kita mengkaji manaqibnya, kita mengkaji ilmunya mereka. Ta'allaq bihim daim, wala azam finahum. Melazimkan halaman mereka, halaman mereka itu ilmunya mereka, akhlaknya mereka, adabnya mereka, ibadatnya mereka. Itu sekali Nabi salat, begitu selesai salatnya datang menghadap kepada kita. Duduk menghadapi kita para makmum, orang-orang yang pada salat. Terus Nabi cerita, ya ayuhan nas isma'u wa 'allamu. Dengar dan ketahui. Allah punya hamba. Allah memiliki para hamba, mereka bukan nabi-nabi. Bukan para nabi-nabi, bukan para syuhada. Tapi para nabi-nabi dan para syuhada itu mereka mengidam-idamkan kedudukan mereka. Cinta kepada mereka, mengidam-idamkan, pengen menjadi hamba-hamba tersebut. Dikarenakan mereka punya manazil, punya kedudukan yang dekat di sisi Allah Ta'ala. Satu orang Arabi bersimpuh, begitu. Duduk di atas lututnya, bersimpuh di hadapan Rasul, dia berkata, ya Rasulullah, berlutut di hadapan Rasul. Ya Rasulullah, sambil berdiri di atas kedua lututnya, jasa. Ya Rasulullah, nas minal mu'minin laisu bi anbiya wala syuhada. Dia ulang, orang-orang mukminin, mereka bukan nabi-nabi, bukan syuhada, tetapi nabi-nabi dan syuhada.
menginginkan menjadi seperti mereka. Sifhum, sifatkan mereka untuk saya. An'idhum lana, sifatkan kepada mereka, kepada kami. Seperti apa sih orang-orang tersebut? Kita mau tahu, kita mau kenal, kita mau mencintai mereka, mau menjadi seperti mereka. Manhum. Maka Nabi tersenyum gembira dengan pertanyaan tersebut. Fasurra wajhun Nabi sallallahu alaihi wasallam bisu'alil Arabi faqal hum nas min afna'in nas wa nawazi'al qabail lam tasil bainhum arham mutagaribah. Mereka adalah orang-orang yang berbeda-beda, beda kultur, beda suku. Tidak ada hubungan antara mereka, enggak ada hubungan kerabat, enggak ada hubungan famili sama sekali. Tetapi mereka saling cinta, bukan karena bukan karena ada hubungan persaudaraan atau famili, enggak. Mereka saling cinta semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena fanatik sebangsa, setanah air, satu suku. Enggak ada hubungan dengan suku, dengan bangsa, dengan tanah air sama sekali. Tapi saling cinta karena Allah. Yang menghubungkan, satu-satunya penghubung antara mereka satu sama lain, Allah. Saling cinta karena Allah. Tahabu fillah, mereka saling cinta karena Allah. Saling mengasihi karena Allah. Maka besok hari kiamat Allah Ta'ala letakkan mimbar-mimbar dari cahaya, maka mereka dipersilakan duduk di situ di atas mimbar. Dijadikan wajah mereka bagaikan purnama, pakaian mereka cahaya. Orang pada ketakutan, mereka enggak ketakutan. Orang pada khawatir, mereka enggak khawatir. Mereka adalah para awliya Allah alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Subhanallah. يقول الإمام عبد الرحمن بن عبد الله الفقيه وكم خفيف الناس من مسكيني قد امتلأ من صفوة اليقين وهان بين الناس ذو تمرين وهو لدى الحق عظيم عالي. Berapa banyak yang tersembunyi di tengah-tengah manusia, orang-orang yang kelihatan miskin, susah, enggak punya apa-apa, enggak digubris, enggak ditengok. Ya kalau ngetok pintu rumah orang enggak dibukain, lagi tidur udah, lagi sibuk, lagi repot. Akan tetapi, walaupun mereka miskin kelihatannya, mereka dipenuhi dengan keyakinan, hati mereka penuh dengan yakin. Kelihatan hina di mata manusia. Kenapa hina? Dia pakaiannya butut, enggak punya duit, enggak punya pengikut. Tapi ladal haqqi di hadapan Allah azimun ali. Di hadapan Allah mereka agung dan tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fa inna fadlihi fin nasi jalla an taqyidi wal qiyasi. Turuguhu bi'adadil anfasi wajuduhu jarin bikulli hali. Anugerah Allah Ta'ala enggak bisa dibatasin. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, kata firman Allah Ta'ala. Nabi ketika menyebutkan hadis itu, ala inna awliya Allah, maka Nabi membacakan ayat ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Alhasil disebutkan di sini banyak riwayat yang mensahihkan, yang membenarkan. Wal hadis tuh, saya belum pernah dengar, mentang-mentang ente enggak pernah dengar terus hadisnya dhaif. Ente belum pernah dengar ya
Kali kupingnya budak. Belum pernah dengar kali dia baru baca satu kitab. Belum pernah dengar kali emang dia nggak ngaji. Kata, wah hadisnya dhaif. Kalau misalkan ada hadis dhaif tuh bisa menjadi kuat dengan keberadaan hadis dhaif lainnya. Bisa menjadi hasan li ghairihi. Begitu, bahkan hadis hasan bisa menjadi hadis sahih li ghairihi dengan keberadaan hadis lain yang mendukung. Dengan banyaknya jumlah riwayat yang meriwayatkan. Kalaupun enggak, ini hadis cuma satu doang dan dhaif. Hadis dhaif yang memang betul-betul dhaif masih boleh dipakai, bukan dibuang di tong sampah. Hadis dhaif dipakai dalam fadail amal. Hadis dhaif selama dhaifnya bukan karena al-kizib, bukan karena kebohongan, boleh dipakai fi fadailil amal, fi targhib wa tarhib. Nahan al-ba'alu yufaddilun al-hadis dha'ifah ala ara'i rijal. Sampai dibilang tuh di antara para ulama yang lebih mengutamakan hadis dhaif daripada pendapat perorangan, pendapat individu. Hadis dhaif lebih baik daripada pendapat individu, pendapat pribadi, daripada omongan manusia. Kenapa disebutkan riwayat yang berbeda-beda ini? Sebab kata beliau, kata Habib Ali bin Tahir, di zaman sekarang banyak orang-orang yang menikam hadis yang sahih karena enggak cocok dengan pemahaman mereka, dia dhaifkan. Jahil dan kebencian dan kotoran di dalam hati mereka. Emang dari dasarnya itu enggak senang sama aulia wa salihin. Benci kepada aulia wa salihin. Sehingga hatta hadis dhaif dilemahkan. Dia enggak percaya. Hatta hadis sahih dibilang dhaif. Dengan lancangnya. Jahil, dia enggak ngaji, dia enggak belajar. Dan mendhaifkan seenak perutnya. Kenapa dhaif? Soalnya saya belum pernah nemu. Dia enggak ngaji soalnya. Terus juga padahal mereka, orang-orang tersebut di antara mereka yang tasadda li tafsiril Quran, ngerti Quran, bisa baca Quran, bisa bahasa Arab, bisa baca Quran, lancang mentafsirkan Al-Quran seenak perutnya. Dan dia tafsirkan Al-Quran semaunya dia. Sebab di Al-Quran tersebut punya makna umum juga punya makna khusus. Tidak ada hal yang umum, melainkan pasti ada hal yang khusus di dalamnya. Mereka bilang enggak, umum ya umum, enggak ada khususnya di dalamnya. Ada satu orang yang enggak percaya dengan takwil yang ada di dalam Al-Quran. Akhirnya jumpa dengan Sayyid Muhammad Ali Al-Maliki. Kebetulan itu ulama, yang katanya ulama itu dia buta. Bilang kalau emang ente enggak percaya takwil dengan Al-Quran, syuf di dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, man kana fi hadhihi dunya a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Yang di dunia buta, di akhirat juga buta. Berarti ente di akhirat juga buta. Dia diam. Percaya zahirnya kan? Makna buta di sini buta hatinya dari hidayat. Nah, kalau buta mata doang ya khalas, ente berarti buta mata, di akhirat juga ente buta. Di sana. Wa huwa fil akhirati a'ma wa khasirin lagi, sebagai orang yang sial, orang buta sial besok di hari kiamat. Diam, enggak bisa nyaut.
Itu di tafsir itu ada banyak riwayat yang menyebutkan ketika berbicara tentang firman Allah Ta'ala, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Itu diriwayatkan di antara jumlah hadis, alladzina idza ru'u dzukirallah, orang-orang yang ketika dilihat mengingatkan engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus Rasul sallallahu alaihi wasallam bilang, aghbat awliyai rajulun mu'minun khafiful hadh dhu hadh min salah ahsan ibadata rabbih ata'ahu fi sir wa kana ghamisan fi nas la yushar ilaihi bil asabi' thumma sabara ala dhalik. Itu para wali-walinya Allah yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala. Seseorang mukmin, orang mukmin ringkas, enggak banyak nuntut, enggak banyak ngeberatin, artinya sederhana. Buat hidup tuh enggak harus punya ini, harus punya itu, enggak, sederhana, khafiful hadz, enggak ngebebanin orang hidupnya. Dia punya sholat, dia sholatnya bagus, bukan banyak lah, dzu hadz minas shalah. Dia punya sholat, punya beragam ibadat seperti sholat dan pengabdian lain kepada Allah. Taat kepada Allah itu terutama fisir, nggak ada orang yang melihat dia. Disembunyikan ketaatannya. Ghamisan finnas, tenggelam di tengah-tengah manusia. Orang tuh enggak menuju wali, orang hebat, orang enggak dikenal. Hatta dia lewat orang enggak ada yang tahu, enggak digubris. La yusyar ilaihi bil asabi'. Dan dia bersabar atas hal yang demikian itu sampai wafat dalam demikian. Terus Nabi mengisyaratkan, negara Rasulullah biyadih, gal ujilat maniyatuh, meninggal, umurnya pendek, kagak lama meninggalnya cepat. Saat dia meninggal dunia, gallat turathuh, gallat bawakih, matinya begitu aja, mendadak, enggak ketahuan, tahu-tahu meninggal, enggak ketahuan orang, enggak banyak orang tahu saat dia meninggal. Dan saat dia meninggal, enggak punya warisannya dikit. Yang nangisin juga dikit, enggak ada orang yang merasa kehilangan. Yang hadir jenazahnya juga dikit. Wa hum minal awliya minas salihin. هكذا وكثير مثل هذا الحديث. رب أشعث أغبر ذو تمرين لو لا يؤبه له لو أقسم على الله لأبره. هذا مشهور في رواية مسلم والحاكم الترمذي. Orang yang kelihatan berdebu, dekil, pakaiannya udah jelek, enggak dipedulikan orang. Tapi kalau dia berucap, ucapan dia pasti diwujudkan oleh Allah Ta'ala. Pengen apa aja dikasih. Law aqsam 'ala Allah la abarrah. Walidzalik ta'addab. Bersikap adablah kepada aulia, jangan kurang ajar. Husnudzan, sangka baik, jangan kurang ajar pada para aulia wa salihin. Ayaqra fi tathbit. ماذا تقول؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قال سيدنا الإمام القطبي عبد الله بن علوي بن محمد الحداد في كتاب تبديل الفات نفعنا الله به وبعلومه وبعلومكم بعلم سير الصالحين في الدارين آمين رضي الله عنكم. انظر ما قال من الإشارة إلى سيل نجم الحوت قبيل مجيئه وما قاله عنه بعد مجيئه رضي الله عنه. وقال رضي الله عنه للأسماء اللهية سريان في المخلوقات ما غير ما يدري الخلق بذلك. أسماء الرحمة في أهل الرحمة وأسماء العذاب في أهل العذاب. ثم قال نفعنا الله به رحمة الله في عذابه وعذابه في رحمته.
وقد يكون شيء مما يرسله الله على بعض عباده يكون مظهره العذاب وباطنه الرحمة، فهو في الظاهر عذاب وفي الباطن رحمة، فظاهره العذاب وباطنه الرحمة، ويكون رحمة وتخفيفا في حق أقوام وعذابا في حق آخرين، وهو في شيء واحد، كما جاء في الخير ما معناه، كما جاء في الخبر ما معناه إذا أرسل الله على قوم عذابا فهو تعذيب للمعتدين وثواب للمحسنين. وفي قصة الذين يخسف بهم وفيهم أهلهم وأسواقهم فيبعثون على نياتهم، ثم ذكر إن 5 من الأمم الذين أهلكهم الله بالعذاب، وقد ذكر الجميع في هذه الآية، فكلا أخذنا بذنبه. الآية. أقول قوله نفى الله به للأسماء الإلهية سريان إلى آخره فيه إشارة لمن يفهم الإشارة لما يقع في الكون من المظاهر الإلهية، وقد وقع بعد هذا الكلام بنحو 4 أشهر إلى 3 أيام، وذلك في آخر رمضان من سنة 1124 السيل الهائل العظيم، سيل الحوت الذي أخذ جملة من النخيل، فكلامه مقدمة له وإشارة إليه كشفا منه رضوة الله عنه. وقال رضوة الله عنه: أهل البيت وادعوا نبوية، فينبغي لكل إنسان أن يستوصي بتلك الودائع النبوية، وهم وإن كثروا لا يبلغون 10 معشار الخلق، وأهل بلدتنا في بواطنهم تعظيم السادة ومن طبعهم ذلك، ولكن هنا أناس ذكرهم من أصحاب الدولة لا يرون احترامهم وتعظيمهم، فإذا أخذوا على هذا مدة فما يدرون إلا وقد جاءهم مثل هذا السيل العظيم ونبرهم ولكن لا يعتبرون. وسل رضوة الله عنه رجلا في مال كثير أخذه عليه هذا السيل، فقال نفى الله به: إن الدنيا ما نقص منها زاد في الآخرة، وما الدنيا إلا ذاهبة بكل حال. وذكره يوما عن هذا السيل فقال نفى الله به: إذا فعلوا هم ما يبغون فعل الله بهم سبحانه ما يبغي لأنهم ما اتقوا الله في حقه فما أبقى فيهم، ورابطة لهم بالله الصلاة وقراءة القرآن، فانظر ماذا يفعلون فيهما، يتعتعون في القراءة ويقرأ الرجل المقرأ في نفس واحد ولما هم توحيد أي كامل. وقال رضي الله عنه: إنهم غيروا فغير الله عليهم، جار الدولة في الخبر فأخذ النخلة بأصلها، ومثالهم في ظلمهم للناس وانتقام الله منهم مثل من يقول لرجل: اترك فلانا يضربك أو يقتلك، فإن فلانا يضربه أو يقتله، فإن الغير وأعمال السوء نار، فنارك منك، وسمعنا فيما سمعنا إن منازل النار مكتوب عليها أسماء أهلها يدخلونها بأعمالهم، وإنما يدخلون الجنة برحمة الله. وقال رضي الله عنه: وما كل يسجد ولا كل يسير ولا كل أحد يصل، وكل الناس يسيرون إلا منهم سير إلى الجنة ومنهم سير إلى النار، حتى إنه ما يموت أحدهم إلا وهو على باب النار. وذكر رضي الله عنه قوما في معرض المدح وآخرين في معرض الذم، فقال الناس في الفعل منهم الممدوح ومنهم المذموم، والأمر من فوق، ولعل في الناس من له عمل مثل عمل قوم نوح حتى جوزوا بمثل جزائهم، وكان من عملهم الاستكبار وقلة الحياء والإصرار على المعصية إذا نهوا عنها. قال الله تعالى: وأصروا واستكبروا استكبارا إلى آخره. Ada banjir di sana, banyak harta hilang, orang tenggelam. Bilang ini dosanya sebagian manusia, dosanya kita. Kata di antara mereka mungkin yang memiliki amalan seperti amalannya kaum Nuh, ya dapat musibah seperti musibahnya kaum Nuh juga. Ya Latif, ya Latif. Tapi enggak semua musibah tersebut merata semuanya kena. Yang baik kena, yang jahat kena. Orang jahat kena musibah ya azab, orang baik kena musibah ya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala untuk naikin derajatnya dia, untuk menambah rahmat Allah bagi dia. Subhanallah. Itu di antara amalannya kaum Nuh, asarru wastakbaru istikbara. Mereka ngebandel dalam maksiatnya dan menyombongkan diri. Enggak takut kepada Allah Ta'ala. Kullan akhadna bi dzambihi.
Tiap-tiap umat tuh, tiap-tiap kelompok diambil, dibinasakan dengan dosanya sendiri, sesuai dengan dosanya. La ilaha illallah ya Latif. وقال تعالى ما لكم لا ترجون الله ما لكم لا ترجون لله وقارا إلى آخر ما حكى الله عنهم. فكذلك في الناس الآن من يصر على المعصية فإذا نهي عنها قال مرحبا بلسانه وأصر بعزمه واستكبر ولا يستحي من الله فجوزوا بهذا السيل كما جوزوا أولئك بالطوفان. وقد قال فلان من السادة إن هذا السيل من بقية طوفان نوح والجزاء من جنس العمل. قال الله تعالى فكلا أخذنا بذنبه إلى آخره. وقال رضي الله عنه لرجل يسليه عسى أن يقع الأجر يسليه عسى أن يقع الأجر والعوض إن شاء الله. Tasliyah, menghibur. والأجر أو قال العوض واقع لا محالة لأن الله سبحانه ما يأخذ شأن إلى أعطاه خيرا منه. وتكلم رضي الله عنه يوما على أهل النخيل الذاهبة فقال نفع الله به الرجل عنده. Allah Ta'ala nggak ngambil sesuatu melainkan ngeganti yang lebih baik lagi. Ya ridho aja dengan apa yang dibagi Allah. Oh ini diambil, insya Allah mau diganti emang lebih bagus. Yakun al-iwad, penggantian dari Allah Ta'ala insya Allah. Diambil sesuatu buat digantikan dengan sesuatu yang lebih baik. Hassin dhununaka bil maula taral bushra farabbu inda dhununil abdi faltadra ja'al hadithu bidha kama yugra. Perbagus prasangkamu kepada Allah, engkau bakal lihat kabar gembira bertebaran di mana-mana. Allah sesuai dengan prasangka hambanya. Falyadhunna abdi bima syaa. Silakan berprasangka sesukanya kepada Allah Ta'ala. Sangka baik. Jangan kalau kita mau kecil hati, mau sedih, sedih akibat dosa. Jangan sedih akibat kehilangan dunia. Dunia terlalu kecil buat dibikin sumpek. Otak kita mahal, hati kita mahal. Jangan dipakai buat habis mikirin kotoran, mikirin yang busuk. Jangan habisin otak kita buat comberan. وتكلم رضي الله عنه يوما على أهل النخيل الذاهبة فقال نفع الله به الرجل عنده 400 نخلة يأخذ ثمرها ويتصدق منها حتى بمات السعفة ولا يعمل خيرا قط ثم إنهم يتأسفون على أنهم لم يبيعوا ويتخلصوا منها بأي وجه وهذا من قلة الخيرية ولو لهم نية في الخير لتأسفوا على أنهم لم يكونوا فعلوا منها خيرا فإذا لم يكن شيء من الدين فأين العقل والمروءة. Beliau nasihatin orang yang kebun kormanya kena banjir. Ada 400 pohon di situ. Kebun kormanya kena banjir. Hilang habis. Mereka sedih. Ente sedih karena apa? Dulu selagi itu lengkap, dia tidak, buahnya enggak dia sedekahkan. Hatta sedikit enggak disedekahkan. Enggak sempat beramal baik sama sekali. Terus mereka bersedih gara-gara enggak berhasil memanen untuk dijual. Sedihnya karena enggak bisa dimanfaatin untuk duniawi, bukan sedih karena enggak sempat beramal soleh di dalamnya. Sedih gara-gara enggak dapat keuntungan duniawi. Fa'inal aqal wal muru'ah. Sedihnya itu kalau mau sedih faktor agama, sedihnya jangan faktor duniawi. Iqra. وقال له رضي الله عنه رجل إن هذا السيل أذلهم فقال إن الإنسان قده ذليل بالنسبة إلى ربه وإنما ظهر ذله والإنسان إذا وقع في الشدة أو حصل له مرض أو شيء من الأمور يستبين ضعفه وذله وإلا فهو ضعيف ذليل من أصله فقد قال سيدنا علي الإنسان ضعيف تقتله الشرقة وتؤذيه بقة وتنتهي عرقه الإنسان ضعيف تقتله شرقة وتؤذيه بقة.
wa tantanahu aragah. وتنتنه عرقه وقال بعضهم الإنسان أنف في السماء وإستن في الماء وقال رضي الله عنه Manusia tuh bilang katanya, ini musibah membuat mereka jadi hina. Ya kalau lu tuh dari dulu di tukang maksiat nggak pakai musibah juga udah hina. Dari dulu nggak sembahyang, nggak pakai banjir juga udah hina. Nggak pakai wabah juga udah hina. Manusia tuh katanya tuh dhaif. Dhaif, lemah. Sedikit penyakit aja tuh dia bisa membuat dia mati. Sedikit kutu aja terganggu dengan kutu. Begitu. Tuntinuhu aragah. Subhanallah. Wal insan anfun fis sama wa istun fil ma, katanya. Manusia itu sombong. Hidungnya di langit. Pantatnya di air, di sumur. Dia ngedeprok. Di lumpur. Begitu. Tapi hidungnya dia kayak di langit. Enggak menyadari betapa lemahnya dia. Sombong. Itu katanya Habibullah Haddad, ada sel asyghalahum anil ghibah. Ini banjir ini mereka kena musibah kebanjiran. Udah membuat mereka terputus, udah enggak bisa ngegosip lagi. Waktu enggak banjir, wah punya waktu buat ngegosip, punya waktu buat mengumpat, punya waktu buat saling mencaci memaki. Begitu kena banjir, diam. Membuat mereka lupa sama gosipnya. Lalu lupa sama ghibahnya. Nggak sempat lagi buat ghibah, buat gosip. Mereka sibuk gara-gara musibah, sampai nggak sempat bikin maksiat. Ajib. Ya Allah bitaufik. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله لا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى حضرة النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الفاتحة.